Malawi today. Malawi today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa za pa Times. Tikhale limodzi kuti tione kuti atitengera zotani. Bungwe loona za nyengo lati mvula ipitilira kugwa bwino kwa sabata ziwiri zikuzazi. Uthengawo wasisimusa Malawi ambiri malinga ndi ng'amba imene idakhuza dziko lino pakatipa. Mkulu wa bungweli aluse mtiratira wati makina awo amaonikira za mmene nyengo ikhalira kosadusa sabata ziwiri zikuzazi, ndipo chifukwa chake akunena zokhuza sabata ziwirizi. Komabe iwo ati adafotokoza kale mbuyomu kuti mvula chaka chino ikuyembekezeka kugwa bwino. Amtiratira adayankhula ndi Isaac Salima. Mvula iyi ikuoneka kuti yafika madera ochoka. Inde mwina madera ene madera ambiri yafika ndithu. Masabata awiri akutawa oneka kuti chimbekezo chikadali. Ife timatha kuona bwinoto kosapostera masabata awiri. Otherwise ngati tikufuna kuti tione kopostera masabata awiri tifake timakhala ndi monthly season forecast yake. Ndio imene tinapanga release ya January mu September muja masonyeza kuti January akhala ndi mvula yochuluka madera ambiri. Chimbekezo chilipo ndithu mwezi umenewu. Pakadali pano kaswiri pa nkhani za ulimo a Leonard Chimwaza wapempha alimi mdziko muno kuti adyale mbewu zawo cha msanga pamene dziko lino loyamba kulandira mvula. Iwo adafotokoza motere. Chimene tingawapempha alimi nchonena kuti agwiritse ntchito mvula imene yayamba kugwa pano bwino. Chofunikira ndichonena kuti kwa amene angakwanitse apakize bwino minda mwawo, komano angoonesa kuti no pamene akupakiza makamaka chimanga agwiritse ntchito mbewu zokhazo zimene zili za makono. Kuposaposa chofunikiranso kwambiri amene ali madambo kumene amalima mpunga agwiritse ntchito nthawi imeneyi kuti no afese mpunga, ndicho kuti adzale nthawi yabwino kuti no zokolola zakhale bwino. Koma alipo madera ena amene mwina mbewu sizinamere bwino, ndi nthawi yofuna kulingalira mozama, nthawi yoganizira kudzala mbewu zina zimene zitha kucha msanga pogwiritsa ntchito masiku 90 kapena 100 a mvula amene atsala. Alimi akuyenera kukangalika kudzala mbewu ngati chinangwa, mbatata, mchewere, mapira, khobwe. Mbewu zimenezi ndi mbewu zimene zimachita bwino ndi mvula yochepa, ndi mbewu zimene zimachita bwino ngati no masiku a mvula ali ochepa, makamaka poyang'anira kuti no alimi ambiri panopa azidzala sabata yoyamba ya mwezi uno wa January kapena sabata. Mkulu woyang'anira ndende mchigawo chapakati Bilizerio Chipaula walamula kuti aliyense othandizira kugwira akaidi othawa ku ndende azilandira thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50. Achipuwala alengeza izi pa chikondwerero cha kutha kwa chaka chimene nthambi ya ndende inakonzera akuluakulu ogwira ntchito ku ndende. Kathe Maulidi ali ndi ripoti lomwe akuwerenga Malenga Chiyenda. Polankhula pa chikondwerero cha chaka chatsopano chomwe akuluakulu a ndende adali nacho mu mzinda wa Lilongwe, Achipuwala ati izi zithandiza kuti anthu ammadera adzitha kuthandizapo pogwira akaidi omwe amathawa. Mu chaka cha 2024 Achipuwala ati mwazina nthambi ya ndende mchigawochi inakumana ndi vuto la kuthawa kwa akaidi. Chimangachi chidzichoka pa zokolola zomwe ndende zimakhala nazo. Tikuchita izi chifukwa chani? Zikuoneka kuti anthu ambiri samaziona phindu lake kumugwira munthu kapena kutiuza kuti kwakuti atili naye pano, anthu amona popanda phindu. Ngati gawo limodzi lofuna kuthandiza zika zathu, komanso kuti zika zathu zitengepo udindo pomatithandiza ife ntchito, tikufuna kuti ife tizabwezera iwo aja powapatsa thumba la chimanga 50 kg. Motero kuti pakali pano aliyense amene akundimva kunjako muno mchigawo chapakati, kaida akangoti wathawa, ngomona kuti kaida akuthamanga agwire munthu amene athamanga azidza kuti mene thumba la chimanga la 50 kg. Ndipo akangogwira munthu chobwera naye ku ndende tsiku lomwe azipasidwa thumba la chimanga la 50 kg imene azipita nayo kunyumba kake. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu anthu la CREA, Victor Muhango,
ati chiganizochi ndi chabwino, koma adandaula kuti andende chimanga adzichitenga kuti poti ndende za dziko lino zili kale pa mavuto osowa chakudya. Pali chiopsezo cha matenda ofala kudzera mzakudya pa chipatala chachikulu cha Zomba. Izi ndi kusatira kuphulika kwa thanki losunga nyasi zakuchimbuzi limene lili pa chipata cholowera mchipatalachi. Anelia Banda akumatawale ku Zomba akufotokozera Jason Malowa kuti iyi ndi nkhani yodetsa nkhawa. Ndikufanana kuti nthawi ino ngati nyengo yangolera izi sizabwino chifukwa anthu ambiri siziosamala zakudya kuzindikira zakudya pakudya. Monga mmene palili pamalo apa pa chipatala pamakhala anthu ambiri gulu la anthu ambiri. Palena amakwanitsa kuzindikira chakudya, palena amabwera ndi mbale zokwanira amatha kuzindikira chakudya chawo, palena sabwera ndi mbale zokwanira. Zimapangitsa kuti amene alibe mbale zambiri zokwanira zozindikira amangopakula chakudya chija takhati kuwaona anthu ndiyena konamo muchipatala apapa ndikutuka kumene ngoti amangophika chakudya chakungo chikakula kuchita apo kaya ni matemba mumadziwa matemba amayitanitsanso ntchentche ndiye ngati zinthu ngati zimayitanitsa ntchentche zambiri ndiye zimapangitsa kuti ngati munthu wadya zakudya zosazindikiridwazo sindiyenanga ndiye kolerayo amene eya izizi zinafunika kuti amene ngati boma anayenera kuti zithamangira kwambiri msanga kuti azikonze mwa msanga kuti zithandirezo amene kwa uyu ndiye ndikolera mwachitsinjire ndi Pakadali pano mkulu wa konsolo ya mzinda wa Zomba Archangel Bakolo wati akunza votoli. Iwo ati akuluakulu pa chipatalachi adziwitsa kale konsoloyi za votoli. Chipani cha United Democratic Front UDF chati kusankhidwa kwa mtsogoleri wake atopere muluzi ngati munthu amene ali ndi mbiri yabwino ndi chitsimikizo chakuti chipanichi chili ndi utsogoleri wabwino. Bungwe la Reputation Poll International lasankha amuluzi kukhala mmodzi mwa anthu 100 ochokera kuno ku Africa amene ali ndi mbiri yabwino. Ndipo pothirirapo ndemanga woyankhulira chipani cha Dyson Jangia ati izi zikutanthauza kuti chipanichi chidachita chiganizo chabwino chosankha amuluzi ngati mtsogoleri wake. Ajangia adayankhula ndi Isaac Salima Motere. Nkhani imene ilise nyadira kwambiri ndipo ti achisangalalo kwambiri ifa zimenezo zatipatsa chikhulupiriro kwambiri kuti mtsogoleri wathu ndi mtsogoleri kuti ngakhale pa dziko lapansi akudziwika kwambiri kuti ali mu top 100 leaders mu Africa muno. Ndife tili osangalala kwambiri kuti sitinabese ya ife ndithu tasankha ngati president munthu wokuti ndi mtsogoleri woti apereka chiyembekezo kwa Malawi wonse. Ndife tili osangalala kwambiri. Apato izi zingotsimikizira kapena kulimbikitsa Malawi kuti amene samankhulupirira laitiona batu pere muluzi pano ayambe kumkhulupirira. Ayambe kumkhulupirira chifukwa kuti ngati bungwe limene lija la ku UK lokhazikika ndi kafukufuku latsimikizira ndithu kuti atupere si munthu chabe amene ni munthu ndithu munthu wokhulupirika, munthu wodalirika, kotero kuti ni mavuto amene Malawi tikudutsa panopo ngati anthu akufuna mansala ndithu ali mwa atupere muluzi. Kafukufuku watsopano akuonesa kuti chiwerengero cha amayi omwe amapita kusikelo komanso kugwiritsa ntchito zipatala pomwe ali ndi pathupi ndi chochepa kamba ka umphawi. Kafukufukuyi wapezanso kuti umphawi wokha umene ukuchititsa izi komanso mbuli ngakhalenso kutalikira kwa zipatala. Feston Malekezo waza ndi ripotili. Kafukufukuyu amene akutchedwa Impact of Multidimensional Poverty on Antenatal Care Service Utilization in Malawi, amene wapangidwa ndi mayi Amanda Grace Chatata komanso Gokani Chijere Chirwa, wapeza kuti amayi 52 okha mwa 100 ndi amene amalondoloza sikelo pomwe ali mpakati. Kafukufukuyu amene watuluka pa 4 January anafunsa amayi opitirira 24,000 mdziko la Malawi. Zina zomwe kafukufukuyu wapeza nzoti amayi amene ngachikulire ali pa ntchito ngophunzira komanso amagwiritsa ntchito njira zakulera ndi amene amagwiritsa ntchito bwino
njira za kuchipatala monga kupita kusikelo pomwe ali mpakati. Koma kafukufukuyu wapeza kuti kutalikirana kwa zipatala nkumenenso kumabwezeretsa mbuyo amayi kupita kusikelo pomwe ali mpakati. Kafukufukuyu wapezanso kuti amayi amene ali mu mphawi omwe ngophatikiza kusowekera kwa maphunziro, kutalikana kwa zipatala komanso kusowekera ndalama ndamene ali ndi chidwi chochepa chopita kusikelo pomwe ali mpakati. Apatu kafukufukuyu wati nkofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi liyike chidwi pa ndondomeko zothetsa umphawi wa magawo osiyanasiyana komanso kuphunzitsa wanthu zakufunikira kwa uchembere wabwino pakati pa atsikana komanso amayi. A George Jobe ndi woyankhulirapo pa nkhani zosiyanasiyana zokhuza za umoyo. Kupatuka zimene iwowo apereka ngati malangizo, tionanso kufunikira kolimbikitsa kukhala ndi zipatala zoyendayenda, ngati masikelo oyenda ambiri, kumakhala ndi tsiku loti galimoto ikupita kudera kumene kulibe chipatala chili kutali, pachalamulo limanena kuti anthu akuyenera kukhala pafupi ndi 5 kilometers. Kumatika mankhani ya masikelo anene ofupikiranso ndithu fa amayi amakhala ndoyembekezera, ndi zipatala zinanena kukhala zoyendayenda. Komanso kuonjezerapo pamene unduna za umoyo wayamba kukhazikitsa zamba okhala madera amati community midwife assistance, othandizira ntchito zawo zamba, ndikuti pakufunika tsopano kulemba ochuluka kuti akapezeke m'madera aja kwambiri. Mchaka cha 2020 amayi okwana 800 amamwalira tsiku ndi tsiku, ndipo 95% mwa iwo amamwalira kamba ka imfa zodza kamba ka uchembere m'mayiko amene akungokwera kumene pachuma monga Malawi. Bambo wa zaka 33 yamwe amadziwika kuti Steve Manda amumanga mboma la Mzimba pomuganizira kuti amanamiza anthu kuti ndi msilikali wa Malawi Defense Force MDF wakumoyale barracks, ndipo amabera anthu makamaka amayi kuzera njira imeneyi. Amanda awamanga lachisanu madzulo pamene bwenzi lawo linawukanenera ku polisi kuti awabera ndalama zokwana 1.3 million kwacha. Malinga ndi wofalitsa nkhani za polisi ya gender mboma la Mzimba amakfeleni Mseteka, kafukufuku wawo wapeza kuti Amanda ananamiza mkaziyo kuti ndi msilikali, ndipo iye anagwa naye mchikondi, ndipo anamuuza kuti akufuna ndalama zokwana 1.3 million kwacha yoti akakonzesere galimoto yawo imene naonongeka. Mseteka ati mkaziyu anazindikirano kuti woganiziridwayo amagwiritsa ntchito njira imeneyi kubera amayi osiyanasiyana, atakumananso ndi mayi wina amene anadandaula nkhani ngati yomweyi. Amanda adawamanga atavala jombo ya usilikali akufuna kuthawa, ndipo akuwazenga mlandu kunamiza anthu kuti ndi msilikali komanso milandu yokhuza chinyengo. Hotel ya Amaryllis yati yachita bwino kwambiri pa malonda mchaka cha 2024 poyerekeza ndi mmene idachitira mchaka cha 2023. Mkulu wa hotelayi mdziko muno Rame Wahid ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amakondwerera kutha kwa chaka cha 2024. Daniel Zimba walemba ripoti. Malingana ndi agadama, anthu ogwira ntchito ku hotelayi akhala akuzipereka posatengera zopsinja pa malonda zomwe ati zachititsa hotelayi kupambana zikho zosiyanasiyana mdziko muno komanso kunja. Tithokoze timu yathu onse akukhichina amene amapika kuno amapanga za meeting pa floor number 1 ino, pa sales team yathu, marketing team yathu, onse akukhichini, everyone tapanga pate iyi kuti tithokoze kuti ayesesa kuti brand yathu ipite patali, service yathu yakhala spectacular chaka chonsechi. Chaka cha 2024 tawina maoda ambirimbiri, komanso general manager wathu Mr. Rami Wahido winaso maoda ambirimbiri imene tikuzira kuti pano ndi vice chairperson wa MTC msankaso chaka chomechino, komanso kukhala global ambassador wa African Union Board msankaso chaka chomechino. Ndipo wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yemwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu anayamikira thandizo lomwe hotelayi imapereka pa chitukuko cha mzinda wa Blantyre. Iwo analimbikitsanso achinyamata kukhala ochilimika ndi odzikhulupirira kuti achite bwino ndi kuthandiziranso pa chitukuko. Kwambiri walimbikitsa nthawi zambiri kamagwira ntchito makazi wawo amakulekera pa ntchito
koma taonapo anthu omwe amagwira ntchito lero ndi mabwana lero mwina anasekula chinthu chawo kuzera mu experience omwe anatenga pa ntchitopo so ndimalimbikisa samangoyang'anira kuti siwe kuti ali pa ntchito khala chinthu kuti kuplantani chikutipangisanso kuti anthu azibwera kuzaona kuplantani pa nthawi yomwe anthu akuzaona amilesi ndi pa nthawi akuzaona kukongola pa plantani so ife ngati mafumu anzina ife ndifonyadira kwambiri ntchito imeneyi. oyimba odziwika bwino KLK, Tigrin, Onesimus komanso Saint anakometsera mwambowu ndi mayimbidwe awo. Apolisi mboma la Chikwawa akhazikitsa ntchito yofufuza anthu awiri amene akusowa bwato limene adakwera litamira mu mtsinje wa Shire. Malinga ndi wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi mbomali a Chance Mfune, awiriwa ndafina Matieni azaka 17 komanso Martha Leji azaka 21 amene onse amachokera mdera la mfumu yayikulu Maseya mbomali. Amfune afotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Emmanuel Chilemba. Ndizoona kuti anthu awiri omwe akuzika ndi mayina oti Faina Matieni wa zaka 17 komanso Martha Leji wa zaka 21 onse ochokera muzi mwa Masiri mfumu yayikulu Maseya mboma lomwe la Chikwawa akusowa pamene boti lomwe amayendapo lidakhala buzika mu mtsinje wa Shire. Analanda ripoti kuti pa 3 January chaka chomwe cha 2025 anthu awiri amene wali mozi ndi ena 6 amayenda ulendo wa kuchokera muzi mwa Kaseche kulowera ku Kavalo East Bank. Ndipo boti lomwe amagwiritsa ntchito amayendesa ndi Penalty Tenancy wa zaka 33 ali mkati mwa ulendo wawo. Boti lomwe amayenda moli lidakhala buzika kamba kuna kuti amene amayendesa amafuna azembe chintengo ndipo anapezeka kuti waka menya pa muwanchenga ndipo zapangisa kuti alephere kulipanga control botilo ndipo lidakhala buzika. Anthu ena akufuna kwabwino akwanisa kumupumusa oyendesa boti limaso anthu ena okwanira 5 ndipo awiri amenewa analephera kuwapeza munthu amene amapulumusa anthu amenewa. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatsadasiyane na inso mitu yake. Bungwe loona za nyengo lati mvula lipitirira kugwa bwino kwa sabata ziwiri zikuzazi. Apolisi mboma la Chikwawa akhazikitsa ntchito yofufuza anthu awiri amene akusowa bwato limene adakwera litamira mu mtsinje wa Shire. Ndipo chipani cha United Democratic Front chati kusankhidwa kwa mtsogoleri wake atupere muluzi ngati munthu amene ali ndi mbiri yabwino ndi chisimikizi.